Amar decot furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot dekí Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 23 tarík Septembor 2024 cómbar. Duniya bórot asé de tamám Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanor bútore soledde hálotor uore. Foila hóbor óilde, Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagi adde Ruáinggar freedom fighteror dormiyanor mazé Mongdu Busidongot lagatar mukabela ókkol ót asé, local report mutabek. 20 tarikor din házoinna 5:30 bazé lóti raitor 8 bazé fán foijjonto bári mukabela accíl. Ar mukabela goijjé de 564 lombor battalion, ziyánor mazé zalem terrorist Mog bagi góli asé. Yar age military council hókumotor thaim accíl Busidongor uttoror hissár mazé, ar battalion híbar mazé takriban 100 foijjonto zalem Mog bagi ókkol táito. Ruáinggar freedom fightere sairó dhákottú gíriyaré mukabela goijjé de thaimor mazé takriban 45 zon foijjonto Mog bagi hálak óiye ar 35 zon foijjonto becá-becí zohóm óiye en hoi groundor local report mutabek zana giyé. Yar baade aró goto hailla 21 tarikor mazé házoinna raitor 8:30 bazé lóti 10 bazé fán foijjonto 552 lombor thaimor mazé yó bári mukabela goijjé. Mukabelar mazé zalem terrorist Mog bagir torfóttu takriban 25 zon foijjonto hálak óiye ar 41 zon foijjonto bári zohóm óiye de yíano report faa giyé. Yar baade goto 3 din lóti óiye de lagatar Busidongor elakar mazé zaga zaga zalem terrorist Mog bagi adde Ruáinggar freedom fighteror dormiyanor mazé mukabela ókkol ót asé de yíano report faa giyé. Yar baade aijja 23 tarikor din dunú battalion ziínor mazé hámla goijjé, híinottú kessú Mog bagi ókkol accíl de híin oinno oinno zaga ókkolor mazé dárgoi, ar battalionor atrafor mazé mura zool ókkolor mazé góli táikke de hítararé yó talac gorédde yíano zana giyé. Ar ziín Mog bagi ókkol hálak óiye ar zohóm óiye, zohóm óiye de híinoré Mog bagiye Busidong hospitalor mazé elaj gorédde yíano hóbor faa giyé. Yar baade ziín battalion duwár mazé hámla goijjé Ruáinggar freedom fightere, hítara becá-becí sóru saman ókkol hásil goijjé de yíano report faa giyé. Ar gelde 6 mac lóti óiye de Mongdu adde Busidongor mazé Ruáinggar uore e zalem terrorist Mog bagiye kotole am, genocide gorí lak lak Ruáingga ókkolore begór gorí házar házar Ruáingga ókkolore cóhid gorí félaiye. Ehóno Mog bagir átor mazé házar házar jowan ókkol ar Ruáingga ókkol, taalim yafta, poçaleka, foróinna fuain, mastor ókkol, 12-14 bosóijja gura fuain foijjonto zútha ilzam di dóri nizai mari féler, gaib gorí féler. Yían óilde Arkanor moidanor report. Ruáingga koumor somajor bútore soledde musibot perecanir uore hoikkán zoruri hotá. Foila ek lombor hotá óilde, duniyar tarik mutabek ze honó koumor bútore honó musibot, honó perecani, honó ektelaf aiccé de óile, yíanor hál goríbolla koum híbar bútore asé de taalim yafta murobbi ókkol, buzóiya somojdar beggúlune fikir bon goré. Mogor Ruáingga koumor bútore musibot, perecani, ektelaf óiye de, fitna óiye de, híinoré hál goríbolla báfe de gorib tabka manúic ar beelomi manúic, yar baade komzur manúic, íine fikir goré de. Duniyar mazé ekkán hákikot dolil asé de, hókkolla bóliyaré sirif ekzon tíyaiyé de óileyó kafi ói zagói. Motolob, hókkor fúañti Alla asé de étolla. Yar baade íbar opozit 1 lak tákileyó ítara honódin ziti nofaré, hálak ói zagói, borbad ói zagói, ar kamiyab noó. Yá yó Ruáinggar somajor bútore hókkolla ezzon kafi. Baki onora añára batel ziín behókkor mazé así, iín hámaka aste aste miti zaiyum boi, mogor hók ekzon óileyó híba ziti zabogói. Yíanor zinda dolil, zinda gobá tuñí aññí boniyúm. Ekdin tuáñr añár zubanottú yían hoóiyaré duniyar muúntu gobá diyúm. Hodún hodún decór mazé pablik maincé laisén loi bonduk raké nizor hefazotolla hoi, héndilla Yurópor mazé pablike laisén loi bonduk rakíbolla, laisén loibolla bicí asán. Mogor Yurópor mazé uggúa eskulor thiccár goríbolla, mastori goríbolla, mastorir laisén lagedde óile bicí kothín. Yurópor kanunor mazé asé dé, fistole héçe sóuwa guli táke, hom az hom híte maille sózonoré maribóu dé, mogor uggúa eskulor mastore zodi aré golot goré dé óile fura nosól hóraf ói zaibógoi. Hétolla eskulor thiccári goríbolla laisénor uore endilla pabondi kothín raikké dé. Yáyo Ruáingga koumor bútore ziín sórbora gorédde murobbi ókkol ar héndilla kaid ókkol, lidhar ókkol asé, iín ekzon hóraf óne, ekzon nahók óne aijja fura koum duniyar oujudottú fúrai zargói dé honikké hoóiya nofarér. Duniyar mazé Ruáingga koumor dóilla oinno oinno aró bicí bicí koum ókkol, sámaj ókkol asé. Fottí koumor sámajor bútore ekkán ciz zorur asé. Duniyai adde din fúañti, ze honóggua eskulor mazé maisthori gorédde óile híbattú dini taalim asé, ze honóggua madrasar mazé imamoti gorédde, mosjidor mazé moloi óiyede óile híbattú duniyabi taalim asé. Yiánor faida de nuksan yá buzá zadde. Ruáingga koumor bútore dini taalim hásil goijjé dé uggúa alem, híba alem ói baade endilla mojbur ódde, híbattú pablike aijja faijjaiye mosjidor mazé, madrasar mazé imamoti goríbolla, fonná foraibólla, zeddúr de héddúr loiyaré híbattú guzara gorá foré. Híbaye arekkán ham nozane, 12 bosór fan madrasar mazé fonná foijjé dé woktór mazé honó ham cíki nofaré, sirif alem óiye dé ekkán. Ehón íbattú sirif hoyek házar thiañ loiyaré imamoti gorá forér, yá madrasar mazé fonná fora forér. Híbar anjam dhoóñr ói giyói goi, zimmadari dhoóñr ói giyói goi, nokular. Hondilla musibotor mazé fori giyói goi, maincór hañsé háirat maga forér, maincór hañsé modot maga forér. Aijja fúañti kessú duniyabi taalimó táito, hamó gorí faittó, hamottú kessú faile, madrasat mosjidottú kessú faile, híbar anjam mukammol íbaye di faittó. Yárbaade ziín duniyabi taalim hásil goijjé dé, endilla maisthor ókkol, dhakthor ókkol, injiniyar ókkol asé, hítara bicí aásanir sáñte bec bec thiañ hamai fare. Mogor hítarar solafira, gór sola, femili sola aásan óileyo, mogor hítarar dinottú dure, akerot háñza feledde hoóiya nofaré. Hétolla taalim diniyán zorurot fúañti fúañti. Oinno koumor bútore zibá maisthor íba alemó, ar zibá alem híba maisthoró. Yíanolla dunú tobkar elóm matár uore, dunú elómor maincé kimot de. Yárbaade ekkán bicí zoruri hotá, tamam Ruáingga bái boinain beggúlune yad rakíba, faille yíanoré amoló goríba. Hotá yían óiyede, Ruáingga koumor bútore beggúnottú aró boro komzuri, borbadi óiyede nizottú, nizor koumor uore, nizor báiyor uore, nizor egana gucthí, aijja faijjar uore ummid nái. Motolob, nizor zator uore nizottú ummid nái. Yían siyasi paáth óto, moidani paáth óto. Siyasi paáthor mazé ziín siyasot gorédde lidhar ókkol ar ekthibis ókkol asé, hítarar uore ummid nái. 24 gónta ei siyasi paáthor mazé asé dé maincór uore tonkid gorá fura Ruáingga koumor ham ói giyé goi. Yían óiyede ducmonor bol, ducmone saát diyé híyan, ziyán tuñí aññí ehón otometik góttu tái gorí dir. Yían óiyede ducmonor boro taakot, híyan loi ducmon age boçér. Tuáñttú añáttu otometik golti ói zargói dé, yían hítaralla plas point, dhoóñr rut mep boner. Héndilla moidani paáthor mazé yó nizor zati moidani kaid ókkolor uore, moidani rehbar ókkolor uore, ar moidanor mazé ducmon loi mukabela gorédde jowan ókkolor uore nizottú nizor uore ummid nái. Yíano ducmonor boro bol. Híye taakot yían loiyaré ducmon age zargói, tuñí duniyar oujudottú fúrai zorgói. Mogor tuñí aññí hoóiya nofarí. Golti ki gorídde híyan, kiyór zoriya tobá borbad ói zargói dé híyan, honikké buzíyo nofarír. Duniyar mazé tuáñr fuaindóre zodi tuñí bála torbiyot di, bála banai nofaró dé óile, bura maincé bura torbiyot diyaré ducmon bana félaibó tuáñr. Ziyán hás gorí ehón Ruáinggar somajor bútore aksoriyot ói giyé goi, nizor nosol, nizor aulad, nizor ducmon boni giyé goi. Hétolla kaid ókkole hoiyé dé, torbiyot adde fala bec kom. Endilla ehón muhajiri Ruáingga kemor mazé hoyekzon zalem koumi gobdar ókkole kessú fuaindóre faliyaré borbad di féler. Funoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnore assalamu alaikum.